Saluton al vi ĉiuj kaj bonvenon al François Usonu el Benino. François iam estis en estraro de Tejo kaj ankaŭ en la komitato de UEA, ĉu ne? Kaj François certe prelegos hodiaŭ, faros interesan prelegon pri sia lando Benino, sed ĉefe pri la eble vi mem diru tion kaj yes, kaj mi donos al vi la vorton kaj eble prezentu vin denove kaj yes, koran bonvenon kaj interesan aŭskultadon. Jen François. Bone. Saluton karaj amikoj. Mi estas François Usonu, benina esperantisto. Mi estis Tejo estraro, kiel diris Hans, kaj poste mi estis vice-kunordiganto de Afrika Komisiono, kaj poste kunordiganto de Afrika Komisiono. Mi estis. Dum mia Tejo estraraniĝo, do mi sukcesis venigi la ILEI konferencon, kiu okazis en Benino, ĉefe Porto-Novo, 2008. Mi spertis kaj dankal al mia sperto mi akiris do per tiu sperto mi fondis la neregistaran organizon kun geamikoj en Benino, do nome Afrika Centro Mondcivitana. Do mi prelegos pri tiu asocio, kiun kelkaj jam konis kaj aliaj ne, sed ne konas la veran agadon de Afrika Centro Mondcivitana. Dankon. Do dum mia prelego aŭ post mia prelego vi rajtas demandi pri Benino, pri la asocio kaj pri ĉio kion vi volas. Yes, vi rajtas. Mi estas je via dispono. Kaj mi bonvenigas vin al mia prelego. Dankon. Koran dankon, François. Dankon. Yes. Kaj Ĉu nun mi rajtas? Momenton, yes, mi ankoraŭ devas doni al vi la rajton por dividi la ekranon. Nun mi faris tion kaj nun vi povas komenci. Bone. Yes, ni vidas vin prepari aŭ serĉi la ĝustan paĝon. Kaj nun vi sukcesis. Bone. Yes. Ĉu vi eble metu vian telefonon horizontale aŭ? Yes, mi faros tion. Yes, bone. Yes, momenton. Yes, nun ĝi aspektas tre bona. Bone. Bone, mi diras. Do, jen, la temo de mia prelego estas la dekjara agado de Asomo Benino. Kio estas Asomo Benino? Estas Afrika Centro Mondcivitana. Estas neregistara organizo fondita de esperantistoj kaj ne esperantistoj en Lokosa. Do la nomo kelkaj povas demandi pri kial Mondcivitana, fakte ke ĝi devenas el la mondcivitaneso. Do mi estas iom ĝenata kiam mi aŭdis ke homoj ne konas aŭ mia lando ne estas fama eksterlande. Do pro tio kiam mi volas prelegi, mi ĉiam parolas pri mia lando. Unue. Do nun estas la mapo de Afriko. Do
Kiam oni rigardas la mapon, ni vidas la sago. Kaj tiu sago montris iun landon, kiu estas iom malgranda. Estas mia lando, Benino. Non estas la mapo de Benino mem. Benino troviĝas inter Burkina Faso, Nigerlando, Nigerio, Togolando kaj sude estas la maro. La distance inter la nordo kaj la sudo estas 700 kilometroj. Kaj la distance inter kie oni skribis Benino estas 112 kilometroj. Kaj nun norde la distance estas 312 kilometroj. Do Benino havas du klimatojn. Estas ekvatoria klimato kaj tropika klimato. Do kiam ni parolas pri la ekvatoria klimato, tie estas 4 sezonoj. Do tiu klimato favoras la agrikulturon en la sudo. Kaj la tropika klimato estas 2 sezonoj. Do tiu klimato estas troviĝas en la nordo. Do nun Afrika Centro Mondsigistara, kiel mi diris, estas neregistara organizo sen profita celo, kial fakte preskaŭ ĉiuj estranoj laboras, havas sian propran laboron. Nun maldestre vi vidos la ŝildon de Afrika Centro Mondsigistana, do la nuna volontulo estas antaŭ la sidejo. Kaj sube vi vidos la oficialan ĵurnalon, kiu ratigis nin agadi publike, irlande. Donc estas la sekvanta paĝo destre, kaj sub la sekvanta paĝo vi vidos ankoraŭ oni skribis Afrika Centro Mondsigistana Asomo Benino, kaj tie estas 2 logoj, se mi povas paroli tiel. Do la alia estas la logo de Esperanto, kaj la dua estas la logo de Afrika Centro Mondsigistana. Kiam oni rigardas, oni trovas ke estas granda arbo sub kie enestas la geinfanoj. Tio signifas ke Afrika Centro Mondsigistana protektas la geinfanoj. La fondigo de Asomo Benino. Kial oni fondigis Asomo Benino? Estas problemo de lernmaterialoj. Do mankas de lernmaterialoj, mankas ankoraŭ de manĝado, familia problemoj kaj promocii ankoraŭ Esperanton. Do kion faras Asomo Benino konkrete irlande? Do Asomo Benino helpas la malriĉa infanoj, la georfojn kaj la knabinoj, kiu ne povas iri al la lernejo kaj ŝatas lerni la metion. Do iom pri la historio, do dum la instruado en lernejo ni rimarkis ke kelkaj infanoj ne povas skribi pro manko de lernmaterialoj, aŭ dum la paŭzo ne povas manĝi kiel la aliaj. Do ni alproksimiĝis al ili kaj demandis la kialon. Kelkaj rakontis ke la gepatro estas malriĉaj, la aliaj diris ke ili ne plu havas patron aŭ patrinon aŭ ambaŭ. Do la gepatroj mortis aŭ forgestis. Do en la familio ne plu estas iu kiu povas prizorgi, subteni tiujn infanojn. Do ni per la projekto Esperanta projekto Interkulturo
ni comencis helpi ilin materiale, ni collectis materiale el eroko kai disdonadis ilin el la lerneo. Do la asocio real fonditis 2016, sed ne estis oficiale fakte ke ni ne ricevis la rajton aŭ la permesidon. Nur 2010 ni sukcesis. Do kion ni faras? Do asomo subtenas la edukado de malriĉa infanoj kaj hodiaŭ 12 geinfanoj sukcese studis en la universitato danke al la helpo de asomo. Kaj poste estas ankoraŭ 6 knabinoj kiu sukcesis fini lerni la metion kaj ni helpis ilin malfermi la metion kaj ili hodiaŭ estas la estrinon. Do kion lernis la knabinoj? Do ili lernis la kudradon, la harfrizadon. Do jen kelkaj infanoj kiun ni subtenas materiale kaj finance. Do tie ni ricevis de iu asocio el Ĉeĥio pupojn kiun ni disdonadis al ili. Do estas la malfermigo de métier de ateliero de Nicole. Pardon, mi fakte ke mi uzas la poŝtelefonon kaj kelkaj mesaĝoj venas al mi. Pardon. Ĉu vi aŭdas min? Yes, ni bone aŭdas vin. Bone. Tre bone mi aŭdas vin. Tre bone. Bone. Ankaŭ en Pola? Nun estas post la malfermigo estas nun Nicole kiu eklaboras en la metiejo. Do ŝi estas la estrino. Nun tie estas la diplom-akirado de Marie-Madeleine en la urbodomo. Do ĉe ni kelkaj povas demandi kial ŝi estas en la genuo. Do ŝi ne devas resti en la sama nivelo kun la estrino aŭ la estroj. Do ŝi devas ricevi la benon kiam ŝi estas en la genuo. Tie estas Josephine kiu ricevis la diplomon. Ŝi estas kun la estrino. Tie estas la malfermigo de la metiero de harfrizad-ateliero de Odette. Estas Odette kiu estas rekte antaŭ la pordo. Jen ŝi mem en la mezo, kaj destre estas apud kaj maldestre estas maldestre estas apud kaj destre estas Karen kaj Odette en la mezo. Kiu lernis la harfrizadon. Jen. Do tie estas la matenbelo. Kiel tiu matenbelo okazas, do kiam oni programis nun aŭ planis liberigi la metiolernantinon, do ŝi devas veni iu frumatene ĵaŭde en la domon de la estrino aŭ ie ajn, kaj la aliaj estroj devas ĉesi la ceremonion. Kiel ŝi devas resti ankoraŭ en la genuo, kaj oni donas al ŝi aŭ al li la ilojn. Kaj poste oni devas preni la akvon por akvumigi ŝin aŭ lin. Kial? Por beni ŝin.
oni diras ke dum via laborado vi neniam suferos, vi ne havos la doloron en la dorso, en la piedo, en la mano. Do kiam vi ricevos, vi gajnos la monon, do vi dese uzos la monon. Vi ne iros al la hospitalo, vi ne faros malbonadon kun la mono. Do tiu mono estas benata. Do ne nur la estro diros tion, sed preskaŭ tiu estro kiu venis en la ceremonio, kiu venis en la ceremonio rajtas beni ŝin aŭ lin. Do ĉi tie estas la disdonado de lernmaterialoj kiu ni ricevis el Kanado kaj Ĉeĥio. Do estas gelernantoj kiu ni subtenas materiale kaj finance. Do ili ricevis la lernmaterialojn en la centro. Afrika Centro Mondvistana antaŭe agadis kunlaboradis kun iu universitato en Francio. Kaj de tiu universitato ni ricevis volontulojn kiu agadis kun ni. Ĉefe tiu volontuloj agadis kun ni pri la projekto Juvenil Projekt in Pranzen. Do ni agadis en la malliberejo por helpi la junulojn kiu estis en la malliberejo. Kion ni faris? Do ni unue iris tien, ni iris al la tribunalo por kontakti la respondeculo pri la junuloj en la malliberejo, estas juristo, kaj poste ni diris al li ni volas helpi la junuloj kiu estas en la malliberejo. Se iu volas lerni tion, ni estas preta por helpi ilin, ni pagos tion. Sed ni devas subskribi kontrakton. Ili diris al ni ke ni devas subskribi kontrakton. Se iu malaperis, do ni respondesos, kaj ni konsentis. Nun estas la instruo de Esperanto en la kvartalo najbara kvartalo Ainvedi. Do destre estas la dua volontulo Cyprien Guia, kiu antaŭe deĵoris en la centro dum 10 monatoj. Do la lia en la mezo estas la tria volontulo la nuna, kiu nomiĝas Aubin Kokuvi Ekon. Do ambaŭ estas kaj volontulo. Estas la vizito de iu junulo en la centro. Li rigardas la lernmaterialojn. Ĉi tie estas la disdonado de materialoj, kajerojn, skribilojn, kaj tiel plu, kiun ni ricevis el esperantistoj en Germanio, Francio, Danmarko. Do kiel ni ne ricevis la kajeron, ni ricevis monon por aĉeti la kajeron, sed skribilojn ni rekte ricevis. Kelkaj venis el Brazilo ankaŭ, Italio. Do tie estas lernusakojn kiun ni ricevis en la asocio Esperas en Ĉeĥio. Afrika Centro Mondvistana, kiel mi diris, ne nur agadas edukade, ankaŭ esperante, sed ni organizis Zamenhof-tagon, kiun la loka radio intervjuis la junuloj, la partoprenintoj. Do estas la afiŝo pri la evento. Maldestre vi vidos junulojn, kaj estas ankoraŭ mi, do mi transdonis
la première à la Yunulo qui gagne. Donc, on y organise Pied con, que la gagne recevas la première. Que mal destre, pardon, destre, estas la aficio pre la Zamenhof tago. Pre la Esperanto tago, pardon, pre la Esperanto tago, do kion ni faras, do ni tradukas la afición en la local lingvon, fond. Do azan esi pelanto. Bisimpre, do estas Esperanto tago. Kai la tago de lingvo. Do tiu bildo montras la bildo de la unua volontulo qui estas Togolanda esperantisto, nome Ezekiel Kiri Gadji. Do li estis la unua volontulo kiu ni ricevis cadre de la proyecto Volontula Instruado de Esperanto en Afriko. Kiel li venis kaj kial? Do unue post la okazio de IOCO en Togolando 2017, do ni ricevis gaston do Fernando Maya estis kun ni kaj ne kapablis paroli rekte kun la infanoj. Do li proponis al ni ĉu ne eblas enkonduki oficiale Esperanton en nia agadon. Kaj ni akceptis. Kaj poste li diris ke do Ezekiel Kiri Gadji la Togolanda esperantisto venos en Benino kaj instruas Esperanton al la infanoj. Kaj ni konsentis kaj Fernando pagis la tutan vivsubvencion kaj la lukoston de tiu unua volontulo. Li restadis preskaŭ 2 jaroj en Benino kun ni. Tio estas la fotiĝo de dum la Zamenhof tago kiun ni organizis. Do kiel mi ĵus diris pri la gastigo, do Afrika Mondcivitana ni gastigas en Esperantujo kaj ankaŭ ekster Esperantujo aŭ ekster Esperanto. Do per danka a la comunicado aŭ pro la comunicado, pardon, pro la comunicado kun la infano de la proyecto naskiĝis. Nome Volontula proyecto interkulture en Afriko. Do la celo de tiu proyecto ne nur instruadi Esperanto al la infanoj, sed ankaŭ al la lernejoj kaj universitatoj. Hodiaŭ ni enkondukis Esperanton en la universitaton Saint-Salmon en Lokosa kaj en la universitato UIT en Lokosa, sed por UIT ni aŭdis ke iu jam enkondukis Esperanto por eviti la konflikton. Ni rezignis nian instruadon en tiu universitato, sed kaj petis nun enkonduki Esperanto en la 3. universitato ANSETS. Kaj ankoraŭ tiu projekto permesas al la esperantistoj iom gajni por prizorgi aŭ por zorgi sian propran vivrimedon. Do estas ni povas doni ŝancon al kelkaj esperantistoj kiu kapablas instrui la lingvon. Do asomo ĉiam havas malferman manon por ricevi subtenon kadre de edukado, metiolernado kaj Esperanto-instruado per nia konto PayPal. Ni ricevas ankoraŭ vestaĵojn, vestaĵoj kaj litukojn por la infanojn. Do tiu vestaĵoj kaj litukoj venis el Ĉeĥio, asocio Esperas Ĉeĥio. Yes, tiel destre estas la unua volontulo
bon vol pardon min fakte che volontulo estas scribita per la lettero U. Mine correctis. Do, estas Cyprien Guia, kai la lia estas la kunlaboranto Gobi Atanas Ahono. Yen la unua volontulo Ezekiel Kedigadi. Do, dum, yen la fino de la dejor periodo, de la volontula periodo, do la volontulo raitas ricevi attestilon. Do, li povas uzi ĝin je ajn kiam li petas aŭ li volas labori je ajn. Do, oni transdonis la testilon dum la Esperanto seminario. Do, estas la fiŝo de Esperanto tago kiun mi verkis. Africa Centro Mondvistana kunlaboradas kun Sat Amikaro kaj Esperanto France, kiu helpas nin lernmateriale en Esperanto, kaj ili sendas al ni toĉemizojn. Ĉi tie estas tiu bildo montras la instruado de Esperanto de la tria volontulo Aubin Kokuvi Ekon. Do estas la centro. Do estas la nuna vizaĝo de nia centro. Ĉi tie estas la kurso, sed estas iom speciale kial fakte ke la volontulo helpas la gelerantoj cherchi vorton, kiel maniere oni povas trovi vorton en la poŝfotaro. Aŭ kiam ili trovis vorton, se ili ne konas la signifon, ili devas demandi al la volontulo por ke li klarigu al ili. Ĉi tie estas germana volontulino, kiu estis kun ni kadre de nia projekto, sed ŝi ne estas esperantistino. Ŝi regas la francan. Estas Fernando Maya, kiu estis kun ni post antaŭ kaj post la okazigo de IOCO. Ĉi tie ni ricevis ŝuojn el Ĉeĥio, ĉefe de la asocio Esperas. Do, la junuliloj, kiu estas en verda vestaĵoj, estas la metio-lernantinoj. Do, ni estas la periodo estas la periodo de pandemio, do Africa Centro Mondvistana ankaŭ havigis maskojn al la gelernantoj por protekti ilin. Do sur la masko oni devas vidi Esperanto kaj la ŝildo aŭ la logo de Africa Centro Mondvistana. Tio signifas la masko estas samtempe reklamido. Jen kelkajn kiu portas la maskon. Do, ni ne sukcesis aĉeti aŭ produkti tiun ilon, kiu servas por lavi la manojn. Do, nia celo estas produkti, aŭ havigi tiun ilon kaj meti je la dispono de kelkaj lernejoj
intensas post la fabricado aŭ la aĉeto ni intensas skribi Esperanton kaj asomo sur la ilo. Do tio signifas ke estas reklamilo ankaŭ. Do estas perspektivo. Do ni informiĝis pri la kostoj kaj estas diversaj kostoj por fabriki unu ilon. Bien. Tie estas la materialo, estas la materialo kiun ni ricevis el Sat Amikaro kaj Esperanto France. Kaj tie ni estas en la centro kaj destre estas la dua volontulo Cyprien Guia kaj meze estas la junulo kiu ricevas Esperanto kurson kaj la tria estas nia kunlaboranto Gobi. Do estas la kompleta materialo kiun ni ricevis. Estas kuracionel, poŝfotaro, kalendaro, skribiloj, toĉemizoj. Do la volontulo ordigas la materialo en la biblioteko. Estas nia ĝardeneto. Fernando estas kun kelkaj gearfoj. Yes, arfoj, ne kun arfoj. Jen. Tiu junulo kiu estas en la nigra vestaĵo, li estas unu el nia geinfanoj kiun ni subtenis ĝis la fino. Li nomiĝas Joel Menenu, do li finis la studado en la universitato kaj defendas sian tezon. Li lernis la justa vorton pri la konstruado arkitekturo, yes. Kaj tie estas parto de geinfanoj kiuj ricevis littukojn senditaj de Asocio Esperas el Ĉeĥio. Jen, do estas Nicole, kiu akcidentis surstrate. Ŝi falis el la motociklo kaj frakasis la makzelo kaj la osto rompiĝis. Kaj kiam ni iris al la departementa hospitalo Ĉina, do unue ni vidis la la kurasiston, kaj ni demandis al li ĉu ili povas kurasigi Nicole. Do li parolis kaj ne certigis. Kaj li diris al ni ke ni devas atendi la doktoron, kiu estas ĉina. Do la doktoro ŝi venis kaj poste mi alproksimigis kaj mi prezentis la situacion. Ŝi diris yes, ŝi faros. Kaj poste do estis problemo de mono, mi skribis al kelkaj esperantistoj el Eŭropo kaj ili kontribuis kaj ni helpis Nicole. Do ŝi suferis dum preskaŭ 2 monatoj, pli malpli 2 monatoj en la hospitalo. Tie estas la bildo kiu montris la viziton de Sara kaj Francesco. Ili estis kun ni. Ili vizitis nin en Lokosa. Do antaŭe estis la vizaĝo de nia centro. Do ankoraŭ ni lancis alvokon por kunlaboradi kun aliaj asocioj
cadre de intercultural proyecto. Do ni estas preta por agadi kun asocio kiu povas helpi nin kaj ni ŝatus ke ni devas ni devu envolvigi la ambasadeur, la benina ambasadeur kaj la ambassade de la lando kiu volas agadi kunlaboradi kun ni. Kial fakte ke ni jam spertis pri iu situacio pro stelado de proyecto en Afriko. Do, dankon. Mi dankas vin pro via atento. Do, mi nun bonvenigas vian demandojn kaj komentojn. Dankon. Yes. Koran dankon al vi, kara François. Yes. Estas tre interesse kaj certe ni eksciis multon pri via agado kaj pri via laboro kaj do certe estas valora laboro kiun vi jam faris dum jaroj. Yes, koran dankon. Kaj mi nun bonvenigas demandojn de la partoprenantoj. Ĉu iu ŝatas fari starigi demandojn al François? Eble vi povas formeti la dividadon de la ekrano, por ke ni denove vidu unu la aliajn. Ja. Do, ĉu vi havas demandojn al François? Yes, vi havas. Bonvolu, diru aŭ demandu. Casimir. Yes. Ĉu vi vidas min? Yes, ni vidas vin, kaj aŭdas vin. Yes. No, mi dankas, ĉar mi aŭskultis tre interesan prelegon, ĉar mi malmulte scias pri Afriko. Sed mi mi havas demandoj al ĉi tiu, sed mi ne povas eldiri vian nomon, estas por mi la terura. Ĉu li havas Esperantan nomon? Ja, vi simple povas diri Franco. Kie? Franco. Franco? Oh, Franco. Yes. Yes, bone. Yes. Tre interesa via prego. Sed mi havas demandoj al vi. Mi estas polo. Mi estas polo. Bona. Yes. En pola televidilo, mi de tempo al tempo, mi vidas kaj aŭskultas, ke en via lando laboras polaj misiinistoj kaj polaj katolikaj fratulinoj. Vi nenion diras pri ili. Ili ankaŭ helpas al viaj infanoj, al viaj familioj. Ĉu vi povas respondi al mi? Ĉu estas vero? Ĉu polaj katolikaj pastroj, misiistoj laboras en via lando? Ĉu vi povas respondi al mi? Yes, vi demandis ĉu la pola esperantistoj helpas? Ne esperantistoj, misiistoj, katolikaj pastroj. Pastroj kaj eklezio, pastroj kaj misiistoj. Yes. No, respondu. Mi ne ancora bone komprenis la demandon. Hans, bonvolu. Ĉu vi renkontiĝis polaj misiistoj aŭ en via lando? Kiu helpadas al infanoj, al viaj familioj? Ne, polaj misiistoj, mi ne renkontis ilin. Bedaŭrinde. Eble ili agadas en aliaj partoj de via lando, aliaj urboj. Heinz, mi aŭdis ke en Benino
ili laboras. Mi estas surprizita. Mi devas kontroli ĉi tiun aferon. Yes, bonvolu kontroli, sed mi ne aŭdis ke polaj misiintoj aŭ helpas iun en Benino, mi ne aŭdis. Eble povus esti ekster en Esperantujo aŭ Esperanto, do mi ne aŭdis. Eble mi povas esplori. Bedaŭrinde, mi kontroli. Yes, yes, tre vole, yes. Dankon. Ne dankinde. Koran, dankon. Ĉu aliaj demandoj? Ĉu ankoraŭ iu havas demandon? Do, se ankoraŭ ne, eble mi ŝatas demandi ion. Yes, tre volonte. Unue, do mi aŭdis ke via lingvo surloke nomiĝas Fon, kaj mi ŝatus demandi, kiom da lingvoj homoj aŭ precipe infanoj devas lerni. Do, verŝajne certe la lokan lingvon Fon, kaj en la lernejo ili certe devas lerni ankaŭ la francan, ĉu ne? Yes, do en la lernejo ili lernas la francan, kaj hejme estas la gepatra lingvo. Povus esti Fon, povus esti Mina, povus esti Gun, povus esti Adja, povus esti Popo aŭ Hla. Estas fakte ke en Benino estas ĉirkaŭ 56 lingvoj aŭ dialektoj. 56 lingvoj kaj dialektoj. Ho ve, tio multe da lingvoj aŭ dialektoj. Do, kaj certe neniu homo povas paroli ilin ĉiujn. Yes, prave. Do kiam mi estos en la nordo, mi ne povas paroli la lokan lingvon tie, sed mi devas uzi la francan. Yes, mi ĵus volis demandi, do la franca estas la komuna lingvo, fakte. Estas la oficiala lingvo. Yes, la oficiala lingvo. Bone. Do, kaj ankoraŭ mi havas demandon, vi parolis pri tio, ke vi ankaŭ faris kontrakton kun la malliberejo, do kaj vi instruis aŭ helpis al kelkaj junuloj, kiuj antaŭe estis en malliberejo. Kaj ĉu vi havis problemojn kun ili? Ĉu vi devis atendi pri ili, aŭ ĉu ili same lernis kiel ankaŭ aliaj junuloj? Yes, do ni komencis, ni ne havis problemon kun ili, sed la kondiĉo estas severa, tamen ni akceptis. Yes, ni akceptis, do ni riskis, kaj fakte nia celo estas helpi ilin, por ke kiam ili estos ili estos ekstere de tiu malliberejo, ili povas scii aŭ kion fari aŭ por vivteni kaj tiel plu. Do dume estis la franca ambasadejo kiu apogis nin. La projekto, sed la volontulo ne trafis la celo kaj estis ni ne atingis la veran celon. Vi ne atingis la veran celon, do, sed tamen mi pensas ke estas ankaŭ tre valora laboro, do helpi al tiaj junuloj, eble do iu mankis al ili, do estas iu kaŭzo, kiu kondukis ilin al malliberejo, kaj estas certe grava laboro por helpi ilin, por ke ili eble lernu profesion aŭ iamaniere vivteni sian propran vivon poste. Tre bone. Ĉu intertempe venis? Silvia, vi volas demandi ion. Saluton, François. Saluton. Saluton, Silvia. Mi volas demandi, ĉu koronaviruso malhelpas al via agado. Ĉar kiam mi estis en Afrika tago, en virtuala, venis kelkaj homoj kaj diris, ke tio ege malhelpas, ĉar ekzemple mankas aviadiloj
por transporti la aĵoj. Yes, prave, fakte ke nuntempe nia projekto pri la edukado suferas pro manko de materialo kaj helpo pro la pandemio. Do ĉi tie ni mem ne havas problemon, sed la influo de la viruso ĝenas nin. Fakte la donacantoj ne plu daŭrigas kaj ni dependas de ni mem, nur kelkajn helpas nin, almenaŭ 2 aŭ 3. Do la geinfanoj ne ricevas la helpon kiel antaŭe. Sed enlande nuntempe do ne estas multe da problemoj, sed preskaŭ ĉiu timas kaj vojaĝi al najbara urbo kaj tie plu estas timo kaj yes. Tamen la ĝenas nin ĉi tie ankaŭ. Bone. Yes. Aŭ malbone. Yes, do la coronaviruso certe ĝenas ĉiujn en ĉiuj landoj, do pli aŭ malpli, do kaj ĉu eble estas aliaj demandoj? Yes, eble mi saluton. Saluton, Paolo. Come eraro, mi pensas ke ili planas organizi sian kongreson en Benino ĉi-jare. Ĉu vi havas kontakton kun Mireille Grosjean? Yes, ili planas organizi la konferencon en Cotonou. Do Mireille kaj mi estas amiko de Mireille, ni regule interŝanĝas mesaĝon kiam ŝi venas en Beninon aŭ venis en Beninon, do ŝi skribis al mi kaj mi regule vojaĝis al ŝi en Cotonou por interŝanĝi, babiladi kaj tiel plu. Kaj la pasintan dimanĉon ni kune prelegis dum la kongreso de Sat Amikaro. Mi prelegis kaj poste ŝi ankaŭ prelegis kaj mi komentis kaj ni apogis la prelegon kiun ŝi diris pri Afriko. Vi estas en regulan kontakton kun Mireille. Bonege. Dankon. Dankon al vi. Hallo. Axel metis Vi havas demandon. Unu Dieter poste Axel, ĉu bone? Do mi ŝatas demandi kiom da jaroj jam ekzistas tiu ĉi institucio pri kio vi parolis en Benino? Afrika Centro Mondcivitana oficiale fondiĝis 2012 oficiale. 2012. 2012. Yes. Pardon, 2010. Pardon. 2010. Yes. Ĉu vi ricevas? Pardonu? Yes, bonvolu. Ĉu vi ricevas ion subvencian helpon de via ŝtato en Benino? Tute ne. Estas tute privata. Yes. Bone, dankon. Kaj Akĉjo, vi ankaŭ havas demandon. Saluton, François. Saluton. Mi havas demando. Oni aŭdas ke en multaj afrikaj landoj samseksemuloj estas en malliberejo. Kiel estas la situacio en Benino? Samseksuloj. Do en Benino ne estas problemo. Ni ne havas problemon kun la samseksuloj. Yes. Bone. Ne havas problemo. Estas privata kaj persona afero, do ni ne havas problemon. Yes. Bone. Dankon. Ne dankinde. Yes, koran dankon. Kaj Franz Peter, vi ŝatas demandi ion?
Franz Peter, vi devas unue enŝalti la mikrofonon. Yes. Kiom da enloĝantoj havas Benino? Benino havas 12 milionoj 864,834 loĝantaro. Tre detala nombro, yes. Yes. Bone, eble nun jam unu pli, o malpli. Bone. Ĉu iu alia havas demandon? Anjo volas paroli. Anjo amiko. Anjo, bonvolu Anjo. Do mi ne simple vidas ŝatus ĉiujn. mi simple ŝatus demandi entute kiom da gelernantoj estas en via lernejo. Des bon demandon do. Mi volas unue antaŭ respondi al la demando. Mi volas diri ke mia agado ne estas lernejo. Do estas centro. Estas centro. Do ni kaj tie ni gastigas kelkaj infanoj. Ĉefe la georfoj kategorio. Sed en lernejo mi mem estas instruisto kiu deĵoras en lernejo. Do kelkaj homoj estas konfuzo por kelkaj kiu pensas ke nia centro estas lernejo. Sed nuntempe nia centro havas 34 infanoj. 34 infanoj. Sed en lernejo, en unu klaso oni povas trovi 50 gelernantoj aŭ 70 gelernantoj. Dankon al vi. Yes, Dankon. dankon. Demandon havas Feifi, bonvolu. Mi ŝatus demandi, kiu estas la meza aĝo en via lando? Meza aĝo de via loĝantaro. Meza aĝo. Do mi povas diri 50 aŭ 60. Junaj homoj loĝas ĉe vi. Dankon. Dankon. 50 aŭ 60. Si c'est l'âge moyen, il a 60 ans, non? Il n'a pas bien compris. Yes, kiam Miriam diris, Miriam dum sia prelego, ŝi diris ke kiam oni estas strate, oni rimarkas ke la popolo estas tre juna. Oni ne vidas la maljunuloj. Yes, interesse, yes. Kaj Silvia, bonvolu. Iam vi en privata konversacio kun mi diras, ke vi havas dormitorion dormejon por via infanoj. Ĉu vi havas dormejoj por knabinoj kaj por knaboj? Ĉu estas nur por knaboj? Yes, do ni havas dormĉambron aparte por knaboj kaj ankaŭ por knabinoj. Oni ne rajtas meti ambaŭ en la sama ĉambro. Yes. Antaŭe vi diris ke vi havas. Yes, por antaŭe kiam ni ne havis propran loĝejon, estis tiel. Yes. Hallo. Yes, dankon. Bone. Danke. Yes. Dankon al vi. Kai mi legis ke Jeff eble volas demandi ion. Jeff, ĉu vi volas demandi? Yes. Dankon François por via bonega prelego. Dum via prelego mi vidas lingvo nomiĝas Fongbea. Ĉu Fongbea estas lokala lingvo de Benino? Yes, Fongbea estas lokala lingvo de Benino kaj estas la plej parlata lingvo. Dankon. Yes. Dankon. Bone, dankon. Ĉu ankoraŭ alia demando? Mi ne vidas virtualan manon kaj mi ne vidas. Raimonde, ĉu vi volas demandi ion?
Yes, mi volas nenian demandi, sed saluti persone François. Koran dankon pro via tre interesa prelego. Ne dankin de Ramons. Ĉar ni jam estas almenaŭ konata per retaj mesaĝoj. Yes. Mi jam multon konis pri la agado de via asocio, sed mi lernis kelkajn detalojn tamen. Mi nepre rakontos al nia komuna amikino Madeleine, ke mi parolis kun vi kaj ke mi aŭdis vin. Bonvolu nepre saluti alian komunan amikinon, Mireille Grosjean. Koran dankon, François. Dimitran Dolos Arche. Yes, koran dankon. Mi ankaŭ dankas al ĉiuj, kiuj ankaŭ venis iom pli malfrue. Do ni ankoraŭ registris aŭ registras la prelegon kaj ankaŭ la demandojn. Vi havas demandon ankoraŭ. Yes, do bonvolu, Dieter, denove demandu. Do, ni ŝatas scii la sistemon de la lernejoj. Do vi diris ke via instituto havas infanojn, sed ne estas lernejo. Do la infanoj vizitas do proximan lernejon. Yes, ili vizitas la proximan lernejon. Kaj tiu lernejo estas de ŝtato. Yes. Kaj ĉu vi havas privatan lernejon? Yes, estas ancora privata lernejo. Yes. Kaj do por viziti la privatan lernejon oni devas pagi. Yes, oni devas pagi la privatan lernejon. Same kiel la publikan lernejon en mezgrada lernejo. Ankaŭ. Yes, elementa lernejo estas senpaga. Ĉar ni estis en Tanzanio kaj ni renkontiĝis kun tiaj esperantistoj kaj do mi unuan fojon eksciis ke liaj infanoj vizitas ŝtatan lernejon kaj do tie oni ricevas la lernolibron en la lernejo, sed oni devas lasi ĝin en la lernejo. Kaj ili ne rajtas kunporti hejmen por hejme lerni. Kaj se vi pli bone profunde ŝatas lerni, do vi devas mem aĉeti la libron. Kaj tiu kosto, do mi iomete lasis monon, kaj li precize skribis por kio li uzis tiun monon, kaj mi miris ke, ekzemple, la libro de fiziko kostis preskaŭ 40 €. Vi povas imagi, en Germanio tio ne eblas. Kaj li mem... 40 €, do por kiu klaso, ĉu vi scias la klason? Unu libro. Ne welche Klasse? Do estas jam en laŭ mia scio estas en la fino, ne en gimnazio, mi ne scias kiun sistemon vi havas. Do li estas eble 15, 16. Lernanto. Yes. Kaj li mem diris se la infanoj ricevos bonan edukadon en la privata lernejo, sed manko de mono oni ne povas. Kaj li sendas infanoj al la ŝtata lernejo, tio signifas, do ili ricevas malpli bonan edukadon, kaj pro la privataj lernejoj, la ŝtato mem tute ne prizorgas la lernejon, ĉar kaj li mem opinias, ke se tiuj
privataj lernejoj ne ekzistus pere la religiaj instancoj, do la ŝtato mem eble aŭ devas pli serioze trakti tiun edukadon. Ĉu vi pensas ankaŭ en via lando? Estas same, kiel estas same kiel preskaŭ hodiaŭ ĉiuj ŝatas la privatan lernejon, kiel fakte ke estas multe da strikoj en la publikaj lernejoj. Pro malbonaj kondiĉoj, sed nun la nuna prezidento benina malpermesigis la okazigon de striko enlande. Yes. Do ne plu estas striko enlande, kaj nu la gepatro kiu ne plu havas monon por ke la infanoj iru al la privata lernejo povas iru al la publika lernejo. Sed estas ĉiam diferenco inter la edukado. Yes. En la privata lernejo estas bona edukado. Bona edukado. Kaj kiel vi pensas mem? Ĉu ĝi estas ĝusta edukado, edukmaniero? La nura ebleco estas meti la geinstruisto en la bona kondiĉoj, por ke ili devas dediĉu la tempon por bone eduki la geinfanojn. Nur kun mono. Kiam la instruistoj ne bone ricevas la salaron kaj aŭ ne povas bone manĝi, ili ne povas doni iun bonan edukadon. Ili devas ĉiam pripensi kion ŝi manĝos aŭ ŝi aŭ li manĝos hejme aŭ devas pripensi siaj propraj infanoj. Kaj do vi mem, do mi demandas vin, François, do vi havas infanojn en via, oni povas diri, domo, ne? Yes. Do ili vizitas poste eĉ la universitaton kaj eniras al la vivo, eble kun bona edukado, do ili ricevos la bonan do laborlokon, kaj do ili devas komforti de vi, laŭ mi, tiun ŝanĝi la mondon, ŝanĝi la landon mem. Tian edukadon mi esperas de vi. Ĝuste estas nia celo. Nia celo estas ŝanĝi la mondon, la edukadon aŭ la pensmanieron de nia kolegoj kaj instruistoj. Yes. Fakte ke la infanoj ne estas la infanoj de la ŝtato, estas la infanoj de ni mem. Do se ni malbone edukas ilin, ni havos estonte problemon. Yes. Do ni tion vere esperas. Dankon. Yes, ankaŭ mi esperas pri tio. Yes, kaj por Anna, yes, diru. Kia estas la sistemo de edukado? Do kiom da klasoj en la elementa bazlernejo kaj kiom en mezlernejoj kaj tiel plu? Do. Bone. Do en bazlernejo estas la sesa klaso, la unua ĝis la sesa. Yes. Kaj mezlernejo? Mezlernejo estas la sesa ankaŭ. Do estas pli malpli franca sistemo, ĉu? Yes, ni estas kolorita de Francio. Do ni uzas la francan sistemon. Yes. Kaj mi volis ankaŭ demandi kiom da lingvoj estas parolataj en via lando? Jam diris. Tamen mi povas ripeti, do estas pli malpli 56 lingvoj kaj dialektoj, kun dialektoj, yes.
Sufiĉe Kvindekses. Quindexes lingvoj en tia malgranda lando, yes. Yes. Yes, yes. Sed la oficiala lingvo estas la franca. Yes. Kaj François, mi havas demandon, vi instruas ankaŭ Esperanton kaj vi montras kelkajn fotojn pri tio, pri la kongresoj Kotopo, kaj mi pensas ke estas tre vigla Esperanto-komunumo ankaŭ en Benino. Ĉu ankaŭ, ĉu multaj junuloj esperantumas nun, aŭ ĉu ili serĉas kontaktojn ankaŭ al aliaj esperantistoj en aliaj landoj, ĉu ili estas eble aktivaj en iuj ne nur landaj asocioj, sed eble internaciaj asocioj aŭ faras internacian agadon. Ĉu estas kelkaj lertaj esperantistoj. Do mi mem jam konatiĝis kun Cyprien, do li certe estas tre inteligenta homo, inteligenta junulo, do eble vi povas diri ion pri tio. Yes, estas kelkaj esperantistoj, sed la problemo estas la komunikado aŭ per kiu maniere ili devas komuniki, ĉu post telefono aŭ per komputilo. Do ili ne havas rimedon por aĉeti komputilon aŭ post telefono por komuniki. Do ekzemple mi estas instruisto kaj mi havas salaron. Bonvolu imagi kio okazis al mi tuj post la novjaro. Do oni domŝtelis nin. Oni domŝtelis nin. Yes. Do kaj oni ŝtelis mian poŝtelefonon kaj bankkarton kaj tiel plu. Yes, terure. Kial oni nur bezonas monon kaj per la poŝtelefono oni povas rapide vendi kaj fari io ajn. Do estas la celo de junuloj ĉi tie. Sed en Esperantujo ili volas esti aktiva, sed mankas al ili rimedoj. Kaj ĉu estas tre multe kosta eble aliri la interreton? Se oni eble havas komputilon, ĉu oni devas multe pagi por... Yes, por iri al la retconnect, por iri al la retkafejo, oni devas multe pagi. Sed hodiaŭ la retkonekto estas pli malalta, do ne plu tiel kosta kiel antaŭe, sed oni povas per la poŝtelefono, oni povas uzi, oni povas retumi facile. Ne kiomfoje por ili. Do mi mem uzas nun mi uzas Wi-Fi. Mi uzas Wi-Fi, kiu prenas preskaŭ la trionon de mia salajro. Trionon, vere. La trionon. Neimagebla por ni, do. Yes, do vere... Do pro tio kelkfoje, do mi malaperis en la reto, se mi volas ŝpari. Aŭ mi devas aĉeti krediton por 15,000 franco por nur fari ion ajn, nur por respondi. Yes, kaj certe vi havas grandampleksan korespondadon, mi pensas. Yes. Kaj do vi bezonas multe da tempo por aliri la reton, kompreneble. Yes. Yes, karaj, ĉu ankoraŭ estas demandoj, François? Momente, mi ne vidas iun manon. Sed eble, François, eble vi ancora povas paroli pri tio. Do vi certe, o vi diras tion en la komenco, ke vi ĉiam ancora bezonas iujn materialojn, aŭ iujn alian subtenon. Eble diru, kiajn materialojn vi bezonas, kaj eble ankaŭ denove mencii aŭ enskribu en la babilejon la retpoŝt
la retan adreson de via asocio au eble ankaŭ denove la kontonumeron de via PayPal konto au io por kia maniero oni povus helpi al vi, do eble diri ion pri tio. Yes, por helpi nin oni povas sendi lernomaterialojn, skribilojn, lernosakojn, krajonojn, kaj se iu volas pagi la lernokoston por iu infano, ili povas kontribui ankaŭ. Do nuntempe ni bezonas helpon por havigi pliajn maskojn al la geinfano aŭ junuloj. Yes. Kaj ankaŭ ilo por lavi la manojn. Yes, koran dankon. Kaj kie en la reto oni povas serĉi la informojn? Ĉu vi povas diri ion? Do pri via... Yes. Momenton, mi skribos. Yes, bone. Do kie oni povas eble legi la kontonumeron aŭ la adreson, kien sendi eble materialon aŭ la monon. Do tio eble estas taŭga. Yes. Bone, ĉu intertempa alia demando? Mi havas demando. Accio, yes. Tre volonte. Vi diris che lernantoj ĉe vi povas lerni metio. Kiam li havas diplomon, ĉu ili havas laboron? Ĉu ili trovas laboron post la diplomo? Yes, ili devas labori por ili mem. Ni malfermigas la metion kaj la klientoj venas al ili. Okay. Yes, ekzemple tiu havrizistinoj, kiuj mem fondis iun oficejon por fari la metion, yes. Okay, dankon. Yes, bone. Ĉu ankoraŭ estas demandoj? Yes, mi volas ion demandi. Karl, bonvolu. Saluton, François. Saluton, Karl. Vi jam estis en Munkeno, mi pensas 2 jaroj antaŭe, kaj konatiĝis koneĝo. Mia demando estas, ĉu estas alia ebleco ĝiri monon al vi? Mi ne ŝatas PayPal. Eble vi havas alian konton, kie vi de mia banko povas rekte ĝiri al vi. Karo ekzistas. Mi konas. Yes, ni havas PayPal konton, kiu regas Ralph Huber. Mi havas la personan tion. Kiu regas tion? Mi ne bone komprenis la nomon. Ralph Homer. Ralph Homer, yes. Ralph Homer, yes. Bone. Okay. Do oni povas ĝiri al li kaj de li vi ricevos la monon. Yes. Do mi sendis la adreson, kiu estas samtempe PayPal konto. Bone, dankon, yes, mi vidis ĝin en la babilejo. Ili havas ion PayPal konton. Yes. Do, yes, koran dankon al vi. Se nun ne estas aliaj demandoj, aŭ ĉu iu volas diri aŭ demandi ion? Do, ni uzas tiun Western Union por sendi monon. Yes, Western Union, yes. Ege facila. Yes, se vi devas sendi Western Union, do vi mencios mian propran nomon, aŭ vi povas kontakti
Just Hans. Do sendi monon do ni just sendis mono al Japanio, se ĝi daŭras vere prior nun 2 semajnoj, sed kredi unu tagon poste do Ni atingis Afrikon, yes. Tu povis pagi al amiko. Yes. Per Western Union oni povas bone sendi monon ankaŭ al aliaj landoj. Estas serioza, fakte do vere serioze ili kontrolas. Do ili kontrolas nin kaj alian. Tio estas la sendantoj. Ili vere kontrolis nin kaj poste ili en unu tago ni povis ĝiri ĝis Tanzanio. Yes, hodiaŭ oni multe kontrolas tion. Yes, kompreneble. Ni jam spertis tiajn aferojn do. Ĝuste, prave. Do fakte mi iam ĝiris monon per MoneyGram kaj iam tiu tute ne plu estis ebla do kaj oni malpermesis ĝiri monon per tio do. Yes, sed per Western Union mi sukcesis sendi monon. Yes. Bone, mi dankas al vi ĉiuj, ke vi ĉeestis la konvenon, kaj mi pensas, ke mi nun finos la registradon, kaj eble poste vi ankoraŭ povas libere babili. Do momenton, mi devas nun fini la registradon, kaj mi unue denove kore dankas al François, kaj al vi ĉiuj, ke vi partoprenis la ege interesan prelegon. Ĝis la venonta fojo, do post 10 tagoj mi invitas vin al nia kantoparado kaj pri niaj aliaj konvenoj. Vi poste legos en la retejo ankaŭ ĉe Eventa Servo kaj mi ankoraŭ iomete devas plani la programon por la venontaj monatoj. Unue koran dankon al vi kaj mi nun finas la registraĵon unue.